Ita ko'alia. Aman ne'e? Aman, betul. Oke, ne'e ita hasoru beibeik tanba ita-nia objetivu hanesan nonu governu, hodi esforsu ne'ebé joven sira, kolega sira hato'o mai iha ita-nia enkontru fulan hirak liubá, hato'o mai, ami halo esforsu ne'e, ha'u hamutuk ho Ministru Transportes e Comunicações, ne'ebé liga liu ba dijitalizasaun, agora hanesan SECOMS, ne'e liga liu ba konteúdu. Agora, infraestruturas dijitalizasaun ne'e, ne'e Ministériu Transportes e Comunicações, ne'e liu ba iha autoridade ida naran TIC. Ne'ebé ami servisu hamutuk hela, maibé ha'u sente dehan katak ita-nia enkontru informál ka formál sira hanesan ne'e, ne'e kapás tebes. I ha'u fó tiha ha'u-nia númeru telefone ba kolega sira hotu, karik presiza buat ruma ita bele telefone. Tantu iha situasaun oras ne'e daudaun, horiseik iha Konsellu Ministru, Ministru Transportes e Comunicações halo tiha relatóriu kona-ba fibre óptica. Fibre óptica agora ne'e loos ona, maibé ita tenke hein meados de junho mak foin bele loke. Tanba ne'e tuir duni polítika, regras ne'ebé ke akordu ho kompañia ne'ebé iha Austrália ne'ebé halo servisu hamutuk ne'e. Depois foin daudaun Konsellu, Ministru Transporte e Comunicações aprezenta ona hanesan planu ida, atu ida ne'ebé mak atu kaer empreza ida maka sei kaer be, atu jere be fibre óptica ne'e. Tanba la'ós governu atu jere, maibé sei entrega ba kompañia ida, kompañia estatál. Estadu, kompañia Estadu. Ne'ebé iha hela planu para oinsá maka empreza Estadu nian ne'e bele kaer. Tanba lori ha'u esplika tiha ba kolega sira hotu. Depois de ami simu, governu simu dezafiu, ha'u hanesan dezafiu husi joven content creator sira. Iha fulan hirak liubá, ami halo kontaktus ba iha Google, ba iha YouTube, iha Singapura, Jakarta, hamutuk ho Elísio, no mós ho señór diretór TIC, señór Venâncio, ami halo kontaktus, i sira fó persyaratan hitu, rua mak importante liu. Oinsá bele reprezentasaun ou cabang Google, YouTube ne'e bele iha Timor-Leste. Ida mak tenke internet. Ita-nia internet, ita hotu hatene, operadór na'in-tolu ne'e, Telemor, Telkomcel, TT ne'e, ita hanesan lenu, loos ka lae? Sin. Lenu, ida-ne'e ema hotu hatene. Ne'ebé ida-ne'e labele fó forsa, tanba ne'e hanesan rekizitu sira, persyaratan ida. Katak primeiru tenke ser internet, velosidade ne'e tenke maka'as. Ita-nia agora daudaun velosidade, koitadu, hanesan. Às vezes ita uza ida-ne'e, às vezes uza ida-ne'ebá, uza tékniku sira mate liu, uza ne'e. Entaun, mate liu, hanesan lenu, hanesan lenu. Ne'ebé haree katak ho fibre óptica ne'ebé sei funsiona loloos iha fulan Juñu, ida-ne'e bele ona fó forsa ba ita hotu, liuliu content creator sira bele uza espasu dijitál ne'e ho lalais. Persyaratan ka rekizitus segundu maka literasia mediátika. Literasia mediátika ne'e hanesan ema tenke komprende kona-ba oinsá mak uza internet, oinsá mak uza hanesan espasu dijitál ne'ebé fornese husi internet sira ne'ebé iha. Dala barak hanesan ita-boot sira, jovens matenek sira hanesan ne'e, uza duni ba kriatividade hodi fa'an Timor ba iha mundu. Hanesan lori Timor ba iha mundu. Mas iha balun ke uza internet ne'e para atu buka sítiu-sítiu sira ne'ebé ladún di'ak. Entaun, la fó benefísiu ba ita. Tanba la fó benefísiu ba ita, entaun difisil ita atu bele promove Timor. Ha'u iha dadus balun ke ha'u iha, tantu ita hotu hatene, hanesan ha'u maun artista komedian ne'e, ita hotu hatene katak ho maun Abraão, ho tan seluk, alin feto na'in-rua mós kala, content creator ne'ebé maka'as ona. Maibé durante ne'e kan sei rejista fali iha liur, loos ka lae? Seidauk rejista iha ne'e. Tanba kuandu ita rejista iha liur ne'e, dala barak nia risku ne'e, hanesan risiko ne'e maka dala barak sira bele, loos ka lae, sira bele ko'a tiha, sira bele nasar tiha. Tanba ita sei halo buat ruma la loos, entaun Google bele, ne'e mós liuhusi Meta hotu. Ne'ebé, dala barak ne'e, tanba ne'e ita hakarak ita esforsu hela, governu esforsu hela para oinsá bele ita iha cabang espesiál reprezentasaun ne'e, para depois bele ita rasik bele rejista an rasik, ita rasik bele kontribui ita-nia matenek ne'ebé ita iha ne'e ba iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u agradese dala ida tan ba irmaun Abraham foin daudaun mós, ami iha tan konvite ida, sira husu atu be content creator ruma bele akompaña, i ami, señór Abraham bá duni, ba ho ami-nia diretora ida, xefe ida bá to'o iha Vietnam ka iha? Vietnam. Vietnam. Bá iha Vietnam, sira akompaña, i sira bele hatene ne'e. Iha esforsu husi Ministériu Transportes e Comunicações, ou SECOMS, esforsu hela oinsá atu halo enkontru nasionál ida. Enkontru nasionál ida atu konvida Google husi Indonézia para mai esplika, hanesan bahasa karik dehan, kelebihan bainhira ita, pontu forte bainhira ita iha rasik ita-nia reprezentasaun ka cabang Google iha Timor. Ne'ebé, esforsu hela, ha'u sei ha'u ko'alia ho ministru, dehan sira halo ona korrespondénsia Google Jakarta, para no dia 21 de março ne'e, sira bele halo enkontru ida. Ne'ebé, ha'u hanoin, benefísiu boot ne'ebé, la'ós tanba ba ha'u, ha'u hanoin kolega sira, ita sai content creator ne'ebé di'ak, la'ós tanba ita buka osan rahun ruma, la'ós ka, la'ós ida-ne'e. Ida-ne'e karik objetivu segundu. Maibé objetivu prinsipál hanesan content creator ne'ebé di'ak ne'e, oinsá ita bele promove ita-nia turizmu, ita-nia agrikultura, ita-nia kultura, ita-nia desportu, ita-nia tradisaun, ita-nia komik-komik sira hanesan maun biasa halo ne'e, komik sira-ne'e ba iha liur para ema. Ho ita-nia kriatividade sira-ne'e, maka Google, YouTube sira bele hanesan fonte osan rahun ruma. Mas ne'e la'ós objetivu prinsipál. Objetivu prinsipál hanesan timoroan, joven, futuru nasaun nian, hanesan joven sira hamutuk para bele lori Timor ba iha mundu ne'e ho kriatividade ne'ebé ita iha. Tanba ema bele matenek, maibé balun barak matenek mós la hatene uza espasu dijitál. I barak mós la hatene oinsá mak sai content creator ida ne'ebé di'ak. Tanba ne'e maka ha'u agradese, sempre kontaktu ho kolega sira, asosiasaun sira hanesan content creator sira ne'e, para ita hamutuk bele, ohin, maun Elísio dehan katak ita-boot sira halo espésie de petisaun. Petisaun ne'e hanesan bele reforsa liután ita-nia komitmentu forte ida, para depois ita bele haruka ba iha Google, atu bele sira mós komprende. Tanba sira iha Singapura, lori embaixadór tékniku sira iha ne'ebá, sira dehan, rekizitu sira ne'ebé fó ne'e, ne'e mós presiza hanesan konsiensializasaun husi hanesan sira bolu dehan literasia mediátika ne'e, ne'e, ekipa sira tenke la'o ba eskola SMP, SMA, universidade sira, para esplika, para bele komprende kona-ba oinsá média nia papél, liuhusi uza internet. Ida-ne'e maka prinsipál i ami ho Konsellu de Imprensa hanoin hela, iha fulan oin ami buka atu, depois ami sei bolu mós asosiasaun sira, para ita hamutuk ba iha eskola sira, para iha, liuliu ami. Tanba agora ne'e, la'ós ona ema 17 anos mak uza telefone Android, loos ka lae. Agora ne'e SD sira mós ba eskola mós, inan-aman fó ona be telefone Android, sira mós bele loke ona sira-nia Facebook, loke ona, balu halo tan TikTok, rumburanga tan. Entaun, hanesan espasu ida-ne'e, balun uza di'ak, balun uza ladún di'ak. Tanba ne'e presiza ita halo, sensibilizasaun ba eskola sira, hahú kedas husi SMP, SMA to'o iha universidade. Ne'ebé ha'u hanoin, dala ida tan ha'u agradese ba irmaun sira ne'ebé ohin ita bele hasoru ne'e. Ita-nia enkontru sira-ne'e sei bele halo nafatin para ita bele update situasaun kona-ba ida-ne'e, ne'e ka? Governu komprometidu. Agora, situasaun ida mak ne'e. Rekizitus hitu ne'ebé sira fó ne'e, sira, irmaun Abraão, irmaun Elísio bele esplika liután, tékniku sira oinsá mak bele. Ha'u hatene uitoan de'it kona-ba polítika governu nian, mas tékniku kona-ba dijitalizasaun ne'e ha'u ladún komprende, ha'u mós kaer telefone, às vezes mós ha'u fó fali ha'u-nia protokolu maka nasá fali, ida ha'u mós dala barak ladún komprende. Ne'ebé, sira, maun Elísio, maun, ha'u husu deskulpa tanba tuur-tuur ha'u tenke iha fali ne'e, iha serimónia ida lansamentu ba ASEAN nian. Tanba ita atu tama ASEAN, ne'ebé média nia papél mós importante, ne'ebé sira konvida atu ba lansamentu iha ne'e. Ne'ebé, ita-boot sira kontinua nafatin, konta nafatin ho ha'u. Ha'u sei hato'o, foin daudaun iha Konsellu Ministru ha'u hato'o tiha, mas ha'u sei hato'o nafatin iha, bainhira iha oportunidade atu hato'o, ha'u sei hato'o nafatin katak agora daudaun iha content creator iha mais ou menos 400, ya, ba Timor nian, hanesan rejista oinsá mak bele ba oin, atu ita-boot sira konsolida nafatin. Petisaun ne'ebé sira halo ne'e, depois sei reforsa liután komitmentu ho polítika, komitmentu governu nian para, ne'e ka? Ne'ebé ha'u fó ba maun Elísio ka maun Abraão atu hato'o buat ruma. Ha'u sei fó tempu. Ha'u agradese ba mana, ha'u bele ko'alia lai ho mana, mana nia content creator husi asosiasaun. Husi ha'u halo content creator husi TikTok. TikTok. Sin. Bos TikTok, lu dia ita hasoru mana? Followers 250 mil. Mana naran? Cleopatra. Oh, loos, ha'u haree ne'e Cleopatra. Ya. Mana Cleopatra? Ya, ne'e bisnis selain ne'e, bisnis mós ka lae? Ha'u sei kontinua eskola. Iha? Iha lawn tennis. Hola? Hodi pertama, pertama. Oinsá? Oke, entaun promove ita-nia saúde ba mundu. Oke, mana Lola. Lola mós iha TikTok. Followers iha 10 mil. 250, 10 mil. Maun Abraão, iha, agora iha hira? Ha'u be YouTube de'it. YouTube de'it. Paradu tiha tinan rua. Oke. Ha'u be, ha'u muda tun sai ba Indonézia, mas ha'u mós monetize tun moras nafatin. Oke. Ya, hanesan konten uza para atu be, atu koko. Koko de'it. Koko uza para bele hetan. Prontu. Foin 8K ka 8000. Bele halai ba teknolojia nian. Ha'u 0K. Ne'ebé, ha'u hanoin maluk sira hotu iha ona be. Ya. Followers ona, iha oin katak kontinua nafatin, ne'e ka? Governu agradese. Hanesan maun ne'e, oh, maka'as. Maun ne'e halo kómiku be. Mas maun mós hetan rahun ruma, não, husi ne'ebá? Zero. Zero. Maun Ari balu hetan zero, ami zero militar. Zero militar. Endorse barak. Maun Ari nia be, nia followers mós. Hanesan halo kómiku ne'e kapás. Ha'u dala ida ha'u loke kolega ne'e hetan. Ya, kapás. Ne'ebé kolega sira seluk, hanesan maun Ari husi parte kómiku nian, balun halo husi turizmu nian, balun husi mana Cleopatra husi saúde nian, mana Lola husi Biasa halo konten kona-ba traveling, hotel. Traveling, traveling mós importante. Kulinária. Kulinária, traveling, kulinária. Tanba ema atu mai, oi, mana Lola tau ona ninia para mai karik hela hotel ida-ne'e, mai karik, han karik ba iha restaurante ida-ne'e, kapás. Ne'e maka nia lori Timor ba mundu maka. Ne'ebé ha'u hanoin kolega sira seluk mós hanesan. Ha'u hanoin katak kolega sira ita nafatin, ha'u-nia nomor 779705. Se karik kontaktu, ha'u-nia nomor telefone mak ne'e, 779705. muda hanesan gampang di Diingat. 779, 75. Ya kan? Ne'ebé karik presiza buat ruma halo konfirma. Maun ne'e sempre númeru kontaktu malu, maun Abraão, sempre kontaktu mai, informasaun hanesan ne'e, ita tenke update malu nafatin, ya kan? Ne'ebé mana Cleopatra foin mak ita hasoru malu, mana Lola foin mak ita hasoru malu, aban-bainrua ita bele nafatin. Entaun, númeru 7797777 toda la. Ne'ebé. Oke. Depois ha'u husu deskulpa, tanba ha'u tenke bá. Depois kontinua, maun Abraão ho maun Agus ho maun Luis, kontinua, depois aban. Maun Ari Vargas, Ari Vargas. Para maun Ari Vargas bele tau daudaun iha nia endorse, eh? Endorse, malu. Ah, malu. Ino. Oh, ya tenemos color, a ver, content creator. Media wala timo. Tapi tau ya, iha nia keterangan dehan katak ne'e joven matenek lori Timor ba mundu mak kampiaun. Ne'e foto ne'e foto ragu. Ida, dua, ida, dua, ida, dua. Ari Vargas nervozu, né? Nervozu, né? Esforsu ya, namanya. Oke. Oke, obrigadu barak. Obrigadu barak. Elder Takar, liman, señora. Obrigadu barak. Mana Lola. Ari sempre. Oi. Maka ne'e mak ita diskute daudaun, ko'alia daudaun. Ya. Oke. Prontu, um abraço. Ita-boot sira kontinua, ba? Maun Ligio, maun Agus, ita-boot sira kontinua. Depois, ita sei hasoru, ya. Ya, ya, ya. Aban karik maka, aban ha'u Primeiru-Ministru ba Turiscai. Depois maka ha'u dehan ha'u-nia sekretáriu. Ita entrevista maun Abraão ho Ari ka, ne'e ka, oh, mana Cleopatra ne'ebá, mana Lola. Ha'u lalika. Hah? Lalais saida. Ohin saida. Ne'e jovens, futuru nasaun nian matenek, na'in sira mak ne'e, ne'e ka. Sira durante ne'e lori Timor ba mundu liuhusi sira-nia kriatividade ne'ebé kapás. I ohin ha'u mai hasoru malu ho joven sira-ne'e, content creator Timor ninian, i joven sira-ne'e durante ne'e servisu halo duni kriatividade ne'ebé di'ak lori Timor ba mundu husi sira-nia matenek, hakerek kona-ba turizmu, kona-ba traveling, kona-ba kulinária, kona-ba saúde, kona-ba komedian, halo komik ninian, maun Ari Vargas ne'e. Tantu ida-ne'e ohin ami hasoru malu para atu bele troka nafatin impresaun, troka nafatin hanoin, troka nafatin informasaun. Oinsá esforsu governu nian, SECOMS hamutuk ho Ministériu Transporte i Komunikasaun, espesiál ba iha TIC, atu nune'e esforsu nafatin atu bele loron ruma Timor-Leste sei iha reprezentasaun Google, YouTube iha Timor-Leste. Tanba ita hotu hatene, orsamentu avansu teknolojia, era dijitál, espasu dijitál ne'ebé iha, oinsá mak ita bele uza ho di'ak ba benefísiu ba ita-nia an rasik, ita-nia sosiedade, ho ita-nia nasaun. I ba joven sira hotu atu sai nafatin content creator ne'ebé saudavel. Content creator ne'ebé uza matenek ne'ebé iha atu lori Timor ba mundu ho nia kapasidade matenek ne'ebé iha. Tanba ne'e maka governu, nonu governu konstitusionál, komprometidu atu oinsá bele nafatin halo esforsu atu loron ruma reprezentasaun Google, YouTube ne'e bele iha Timor-Leste. I joven sira ohin hamutuk iha ne'e, sira halo hanesan petisaun, petisaun ida atu fó sai ba ikus, ba iha Google, YouTube para atu bele sira mós sente katak Timor prontu ona atu sai, atu bele iha reprezentasaun Google, YouTube iha Timor-Leste. Governu nia esforsu daudaun? Tantu kritéria prinsipál, husi esforsu ne'ebé governu durante ne'e halo, husi SECOMS, no mós husi TIC, Ministériu Transportes e Komunikasoens, halo enkontru ona ho reprezentantes tékniku sira iha Singapura, iha Jakarta, iha kritérius lubuk ida. Maibé kritérius prinsipál maka velosidade internet. I ita hotu hatene katak ita oras ne'e daudaun ita-nia internet sei la'o oin, la'o paradu hela, hanesan la'o neineik liu, leno, i governu, nonu governu konstitusionál esforsu hela, tinan ida-ne'e, másimu fulan Juñu hanesan ne'e, ita-nia fibra ótika ne'e bele funsiona ho di'ak, i kuandu ne'e, iha tempu ne'e kedas, com certeza, ita-nia velosidade ba internet sei la'o, sei di'ak liután. I rekizitus segundu maka literasia mediátika. Literasia mediátika ne'e, oinsá esforsu atu bele vizita ba iha eskola sira, SMP, SMA, universidade sira, atu bele sira komprende, atu bele oinsá utiliza internet ho di'ak, ho espasu dijitál ho di'ak. Ba benefísiu sira-nia rasik, ba benefísiu eskola, ba matéria ba eskola nian, i no mós ba benefísiu ba sosiedade ho nasaun. I mós rekizitus tuir fali mai maka infraestruturas ba iha internet nian, i ita hatene infraestruturas agora la'o hela, i com certeza ita iha torres barak ne'ebé ita halo konstrusaun, ida-ne'e bele ajuda infraestruturas ne'ebé bele ajuda ba iha internet ne'ebé ho fibra ótika ne'ebé bele la'o hela. Ok? Obrigadu. Prezidente, esta agora servisu ho maun Abraão, maun sira ne'e, husu mós sira-nia opiniaun, ok? Entaun, ita-boot sira, obrigadu barak. Ok? Ita-boot sira entrevista ho kolega sira. Entrevista tiha ona, entrevista tan sira. Ida reprezenta. Oke lah ya. Perhatian reguler. Entrevista, kolega jornalista sira, karik ami entrevista kedas kolega sira konekta, bele entrevista kedas, depois de ne'e ami fokus ba diskusaun. Ou depende kolega jornalista sira. Se karik atu entrevista kedas kolega sira konekta. Ne'e se bala kan fila senu karik? Sin. Sin. Tanba liu namanya si dezeñu petisaun hamutuk para bele halo. Depois komunikadu imprensa mós ami sei halo. Ya, ami sei halo. Depois, ya, maka ya. Katak imi atu husu opiniaun maka sá, entaun bele husu kedas ba, depois. Ami tama ami sorte semana ami. Ami presiza portavós. Portavós kondekoradu nian ona ba, husu komunidade Timor-Leste nian ona. Koordenadór mak. Bukan itu, sorry. Tiga. Mai ita bin sira, mai ita foto ba ita. Rapat ya. Rapat juga? Rapat. Kotuk tento. Objetivu husi ita-nia enkontru ohin ho Sekretáriu SECOMS ne'e, objetivu prinsipál maka konsolida forsa husi konten kreator sira-nian, seperti YouTube, Facebook, no mós TikTok. Ita konsolida maluk sira-ne'e, sira maka ho sira-nia talentu, sira kreatividade sira. Mai para hamutuk ho governu, ita hanoin katak atu halo ita-nia petisaun ida, petisaun ida nakloke aberta ba ema hotu ne'ebé maka utiliza redes sosiais atu bele fó apoiu para ita-nia entidade hotu ne'ebé maka uza content creator. Ita hahú halo buat ruma ba Timor liuhusi plataforma sira. Ne'ebé ohin ita hahú inisia konsolida ita-nia forsa. Husi joven oioin ne'ebé mak mai. Ho produtu ne'ebé mak la hanesan, ita ko'alia para atu oinsá bele prodús petisaun ida ke mais kualidade, reprezenta ema hotu ne'ebé mak iha Timor. Petisaun ne'e ba sé? Petisaun ne'e ita husu ba plataforma sira. Petisaun ne'e hanesan ezijénsia sidadaun, liuliu joven sira Timor, liuliu content creator sira. Ezije ba plataforma sira hanesan Google, hanesan YouTube, hanesan TikTok, no Facebook, para oinsá bele sira-nia reprezentasaun iha Timor. Entaun, hanoin katak content creator sira iha espasu, iha koñesimentu, iha kapasidade, mas atu eleva kompeténsia ne'e governu, entaun hanoin katak estadu ne'e governu mak responsabiliza, entaun ita hanesan joven, hanesan sidadaun, ita mai husu meius para oinsá governu bele fó buka espasu para bele fó espasu para ita-nia petisaun sira bele lori ba iha plataforma. Tá, obrigadu. Kompletu. Manekas Lobo dos Santos. Manekas? Lobo dos Santos. Lobo dos Santos. Obrigadu. Oke. Oke, sampai formal. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak, ha'u-nia respeitu tomak ba ha'u-nia honra iha kondekoradu Timor-Leste, ha'u bele iha, bem-vindo ba iha fatin ne'e mai. Kontente tebes tanba iha ne'e bele dehan katak ita inísiu ho buat ne'ebé ke di'ak tebes. Iha loron hira liubá ita maun Manekas ho ekipa husi kondekoradu mai hato'o hela ideia hanesan ne'ebá. Maibé ohin loron ita hakarak dehan ideia ne'ebé ke iha ne'e labele mohu de'it. Iha ne'e mai ha'u sei esplika uitoan husi lala'ok saida mak progresu durante ne'e husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál halo. Baze husi inisiativa tomak ita halo ona. Ha'u foti ezemplu katak iha momentu federál, husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ita manda ona karta ba iha IMDA, IMDA ne'e hanesan SECOMS iha Singapura ne'ebá. Ita husu apoiu ba iha, no mós ita husu apoiu ba iha Ministra Informátika husi Singapura nian. Finalmente sira resposta ita-nia karta ne'e hodi fó fila fali Google nia kontaktu ofisiál ne'ebé ke mai señora ida, bele haree iha ne'ebá, Rasa Teo, iha señora Rasa Teo, ita halo tiha kontaktu ba ona, maibé husi señora Rasa Teo ne'e rasik husu para husi governu tenke prepara karta ofisialmente ida mak atu manda tama iha ne'ebá. Mas iha prosesu tomak, iha mós ita hetan sujestaun balu husi IMDA, ya, IMDA ne'e hanesan Infocomm Media Development Authority, sira fó sujestaun katak se bele ba, ita-boot sira bá iha maneira rua. Maneira primeiru mak, ita bá government to business, ida segundu citizen to business. Signifika ida citizen to business ne'e, ita halo hanesan petisaun ida, tanba ne'e problema nasionál. Husi sira-nia rekomendasaun katak se bele karik husi komunidade ka content creator iha Timor-Leste hamosu petisaun ida, petisaun nasionál ida, ne'ebé mínimu tenke iha 100 mak prenxe. 100 komunidade ka ema Timor mak tenke prenxe iha petisaun ne'e. Hodi nune'e para petisaun ne'e bele to'o iha sira-nia oin hodi haree katak prosesu ofisiál governu halo, prosesu petisaun mós la'o. Iha ne'e mai, ita sei limita uluk ba iha Google, ho Google, liuliu tanba YouTube hotu-hotu iha Google. Ita sei limita lai ba iha Google, ho depois hakat hotu tuir fila fali mós, petisaun segundu ita haree ba iha Meta. Kona-ba TikTok nian, ami sei halo aprosimasaun ho embaixadór husi Xina, tanba TikTok nia Xina nian, tanba ne'e mak sira husi Xina sei atu apoiu ita, ita sei hasoru malu fila fali ho embaixadór Xina, hodi haree fila fali saida mak ita bele halo, saida mak governu Xina bele halo para hodi bele Timor mós adere ba iha programa TikTok nian, ya, monetizing. Tanba ne'e mak ita-nia sorumutu iha loron ne'e, ha'u hanoin katak kolega sira hotu-hotu fó took hanoin ba, fó took ideia ba, ita dezeña took kona-ba formatu ida ne'ebé ke husi komunidade para bele hanesan booming nasionál hotu-hotu bele prenxe. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ita-boot sira prezensa iha ne'e mai ne'e, la'ós ita-boot sira prezensa mai buat mamuk ida. Tanba ita-boot sira mak sei sai hanesan, sá tan, ema para hatutan lian ne'ebé ke iha. Ema ne'ebé mak atu hatutan, sá tan, ita-nia petisaun ne'ebé ke iha. Tanba ita tenke hadau to'o 100, 100.000. Ne'ebé ita mosu iha ne'e mai, ita hotu iha ne'e mai, signifika ita mak sei kria istória, se bele istória ne'e labele istória mamuk, ita hotu-hotu mak tenke avansa tanba hanesan ha'u liafuan, karik loos ita sei tan, karik loos agora bainhira tan. Se bele mak ha'u-nia husu ba kolega sira, ou seja, hotu-hotu atensaun, ita fó took ideia ba, maibé hanesan ohin. Tanba iha ne'e mai iha organizasaun, iha content creator, iha buat, mas ita mós presiza koordenasaun ne'e liuhusi ema, ida mak sai portavós. Se bele, ou seja, fó fila fali ba iha meza, meza haree took ba, tetu took ba, sé mak bele sai koordenadór para husi SECOMS bele diretamente ba ho pontu fokál ne'e. Nune'e, ita labele hamosu tan pontu fokál barak-barak, hakarak ba oin ba organiza ne'e mós, ami fó de'it pontu fokál, pontu fokál mós sei distribui informasaun ba iha kolega sira content creator hotu. Fila fali hanesan ohin, kontaktu ita iha tiha ona. Nia prosesu kontaktu ita iha tiha ona. Tanba ne'e mak atu dehan de'it, ita bá rua dala ida. Husi SECOMS nia polítika mak hanesan ohin, ami sei manda karta ofisialmente ba, sei mós konvoka ba iha embaixadór sira para bele mós apoiu ba iha situasaun ne'e. Além ne'e mós, ita mós bá ho petisaun hotu para buat na'in-rua ne'e bele la'o balansu. Ya, fila fali.